na poturo ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Good afternoon sa imo, partner Jen. Good afternoon, partner. Good afternoon sa gabos ng mga paraantabay. Ang layo-layo mo May pigahalit kita special. Very special na bisita. Yun ang pagkahapon, partner. Sige, taon-taon. Aramon tayo yan. Alam mo na kita, long distance. Alright. Sige, dahil long distance kita ngunya na pagkahapon. Pero bako man po mga tugang talaga long distance. Ano? Pagitan sa nakamining sarong tukawan. Ha? Yes. Igwa kitang pigahalat na bisita taon-taon. Ano? Correct. Siyempre, papatahawon ta. Yes. Special guest initabi mga Oo, tugang. kaya ngunya. dapat nasa tahaw talaga siya. Pareho ta siya na hihiling ning marhay. Correct, no? Dahil na nganing dahil na siya magkiling-kiling wala to Dahil na kita siya- na ang ma-adjust. Oo. Correct. Alright. And dahil na siya mahanap ng iba. Oo. Grabing hugot. Anyway, maray na paghahapon po sa Tuya Gabos, Luzon, Visayas, Mindanao, Aldowning, Lunes. Petsa 27 na po, kan bulan ng Mayo taong 2024. Uy, palan partner, ano? Dahil ka nagkipiesta ngunyan? Fiesta ngunyan sa Barangay Lidong, di ba? Oo, fiesta sa Barangay Lidong, Yes. Santo Domingo, Albay. Happy fiesta po sa Satuya dyan, kabos, ano? Pwede pa man garumirindalan taon-taon. Oo, may pwede pang dyan, ibalot or ipatos. Isharon Kuneta, na. maka-antos digi sa DCGB. Happy fiesta po sa Indo dyan, sa mga taga-barangay Lidong. Diyan tabi sa Santo Domingo, Albay. And sa gabos po na nagsiselebrar kan sa mga kapiestahan ngunya na pagkahapon na ni. Sige lang tabi, ano? Mag-enjoy lang tabi kita kan mga kafiestahan tango niya na pagkahapon. Alright? Tapos sa mga makikifiesta, pakakaon, apod kayo ni, pasalamat. Magpasalamat sa kinaon. Bakong pakakaon, retira. Sabi nga sa Bicol, pakatira, retira. Retira na. Okay. Okay. Oy, bago kang kabos, partner, nasa lawas, may, may istoryal sa lawas si Joshua Bino. Joshua, please come in. Yes, Kuya A, ato dyan, maray na hapon sa kabus ng mga paraantabay. Sagkod sa presenteng oras na ini, aniwan pa nakahupilad sa Irarong Kantulay, digdi sa boundary kan Barangay Puro, asin Barangay Lamba. Ining sarong lalaki na pinagtutubudan, nagbadilkan sa iyang sadiri, kasubagong bandang alas 12 sundo, alas 12:30 na udto. Tiga halat an miyembros kan na soko tangani nang maaproseso an alawas kaining biktima tabi Kuya A. And ati dyan kung ilaldawan an sitwasyon sa aram kaining sadip na tulay-tulay digdi na bagay sa may dulo na kaining boulevard. Suod dyan, sa pangod dyan, kung Yung alin. pinaka-ultimong tulay Oo, na iyo. sadip sa irarom kaan, yaon mismo digdi naka-hupilad an biktima sa may irarom mismo kan na tulay, naka jersey short na color pula na may puti and naka-color pink na t-shirt, may sulot na color itom na sling bag. Nagkud mo niyan day pa ma-identify ining biktima, pero kataning niya sa iyang kamot, braso, itong ginamit na day pa man ma-determine na kalibre na badil, pistola, tabi Kuya A and Ate Jen. Sa ngunyan, so membros pa ka na Legazpi PNP, nagkalapakan na mga detalyes sa mga nakahiling mga residentes arni dili sa lugar, and tigalat man so membros kan na soko na yung ma-pick up makuha kaining lawas kan na biktima ta piga aligaran day na nin buhay tabi Kuya A and Ate Jen tama lang ani nagpapirang oras naman ang nakalihis
tig-estimate mga alas 12:30 nangyari na insidente. Ipinarada niya umano sa motorsiklo niya duman sa may tulay, and pagtagtaod na-discover na sana nakahupilad na sa biktima. Okay. So day pa namin midbid tabi Joshua. Day pa Day ki maski anong darang ID, maski so ORCR bagakan motor. Day pa mong kwan, siguro pigalat mo na so dapat na iyang maghiro kay ni Tadi. Sa bagay, susoko, wala pa. Baka padigdi naman, bago pa magpig-contact. Iyang maproseso kay ni, so mga pulis na yaon digdi, nagbabantay kat palibot and nag-interview sa mga residentes. Ang pigalat lang, susoko. Okay, tangan na duman ma-identify, so personal information kay ni. Nailing mo siya personal, Joshua Tabi? Oo, yaon ako mismo digdi sa may area. In fact, natatano ko nga ni Kuya A. So, itsura bagang... Anong itsura? Sa iling mo, mga pira ng edad? Siguro, estimate ko mga 40s. Oh. Mga, day magbaba sa 40, day man malampas na mga 50. Mhm. Ayan ang mga, medyo itom-itom sa naan na lawason. And, ano ang build niya? Dakula ang lawas? Dakula. Matarig kuya matarig na lalaki ini. Medyo itom-itom. Itom na ini. Dahil ko masiguro kung sapatos ini o Crocs baga. Pero sapatos na itom, tapos jersey shirt na pula na may puti, tapos pink na t-shirt. Okay, so iyan ang pigahalat pa ang mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon o tangani na mamidbidan nining lalaking ini na aligado na nagbadil dyan sa may lamba na yan, Pro? Lamba na ni boundary. Boundary. And lamba. Basta so pinaka dulo na ining Tulay tabi Kuya A. Pag so tinampo bagang pasakat ka ng lamba. Suminurok iyan dyan sa iling. Suminurok dyan sa tulay? Yan mismo sa nakaupilag. Sa araw mismo kan tulay. Bako man masyadong panoon kitubig. Low tide mo yan. Yan, duman sa araw kan tulay. May igwa pang porsyon na may mga baybay. Oo. Taday man nalantok ng tubig. Yan siya duman mismo nakaupilag. Okay. Iyo. Okay, sige. Okay, tabi Kuya A, and dati dyan, iyan ang presenting sitwasyon tigi sa may boundary kan na Puro and Lamba area. Ano yan madigwi si Jasmine Baloloy, Joshua Bino, DCGB. Salamaton sa imo, Joshua, para sa mga dagdag na barata hali dyan sa luwas. Nailing mo na bagayan, partner? May mga arog kaning pangyayari na aligado, day pa man sigurado, pero aligadong nagbadil kan sa iyang sadire. Yes, so until now, padagos pa ang pinagigibong investigation kang Philippine National Police and antabayanan kay and partner ang development story digdi sa tuya sa DCGB. Okay. Alright. Sige. So anyway, dahil na kita mapahaloy, yaon naman ang satuya na bisita nguya na pagkahapon, dire-diretso hunta na ini nguya na pagkahapon ining satuya na pag-uurolay-ulayan. And of course, itatao ko sa imo ang mikropono, partner dyan, para ma-introduce niya to ang satuya na special guest nguya na pagkahapon. Tawan-tabo na partner kidiit na ini magiging tema tango yun na pagkahapon kasi kang mga nakaaging aldaw and until now pigaabangan na bagangunyan sa Senado ang magiging action ninda manungod po duman sa nakapasar na absolute divorce o itong House Bill number 9349 kang House of Representatives. Matatandaan partner, igwaning 131 na kongresista ang nagboto na pabor sa absolute divorce bill. 100 man ang nagbotong kontra, mantang 26 man ang nag-abstain. And may mga naghahapot na may mga kongresista na digi sa Bicol region na nagbotong pabor, and igwa may mga nagkapipira, and may mga kongresista man na nagkontradigdi arog duman kay Congressman Fernando Didi Cabredo, and ang iba abstain. Pero para mas maliwanag pa, as in masabutan tayo, especially digdi baga sa usapang pamilya, kung ano man ang baga pahayag kang satuya digdi sa Joses kang Ligaspi manungod digdi sa pag-aprobar kang Kongreso sa Absolute Divorce Bill, makakaibahan ta our very own Ligaspi Bishop Bong Bailon. Good afternoon po, Bishop Bong. Welcome po digdi sa programang Usapang Pamilya with Jenny and Kuya A. Diyos maray na hapon po sa indong dua, asin sa mga
dadala naghihimati sa satuya ngunya na hapon. Salamat kan imbitasyon na itinaon nindo sa sakuya, asin mareman ta salamat sa Dios igaw man ako ning dikit na panahon ta taud-taud igwa ko ning misa sa Ligao, may mga madre duman sa Carmel monastery na ma-celebrar kan ng Silver Jubilee, and that's my schedule this afternoon. Yes. So anyway, yes, I'm here to kind of help us understand and siguro to establish kung saan man naghahalian simbahan, ano tinutuklo kan simbahan manungod sa mga isyong ini kan divorce. Oo, especially po Bishop Bong, ano po sa pigtatukdo sa Katolikong simbahan manungod sa pagka-estable kang matrimonyo ng kasal? Yeah, well, siguro mabalik kita duman sa sarong pamusong ko yan, statement sa duman pa sa Old Testament, an inot na libro kan ko yan, Biblia, an Book of Genesis, and pig-ulit ini kan sa tong kagurangnan sa New Testament. Itong manungod sa paglalang kan Diyos kan babae asin lalaki. As in, ang sabi niya duman, because of this, man shall leave his father and mother, and he shall cling to his wife, and the two shall become one flesh. And what God has joined together, no man may put asunder. So no one may separate. Yan ang kuya dyan. So yan ang basic statement kan na pigbabasihan kaninang simbahan manungod sa indissolubility of the sacrament of marriage. Well, gusto kong i-clarify na we are talking of a sacrament here, sacramento. Sa importanteng distinctions digdi pa, no, when we say sacrament, bako lang ini na sarong garong agreement, bako lang na sarong treaty or kontrata na may pipirmahan. Totoo, pag may kinakasal baga, maski sa simbahan o dyan man sa sibil, igwanin marriage certificate, marriage license na pipirmahan sila, certificate na ini kinasal nga si Pulano kay Maria aruken. So pareho sila nakasalyan, may mga witnesses dyan. Ngunyan sa kuyan sa matapano kan simbahan, bako lang ini sarong kontrata na pwede mong putulon, tapuson anytime na gusto mo na. Usually, arog man kanan contracts. Kung basta igwa kining valid reason na putulunaan kung ano na pagkurunan nindo. Pero gustong tawaning doon kan simbahan na an marriage o an kasal, bako lang ining kuyaning kontrata between a man and a woman, kundi inot sa gabos pig-establisher ni kan mahal na Diyos. Sabi ta nga ni duman sa kapinunan kan di na lang niyaan lalaki asin babae, parte kan sa iyang plano iyon na magkasaro ini asin magpartisipar sa iyang creative activity dahil naman naglalalang ang mahal na Diyos ngunyanin tao hali sa gapo o sa abo. An padagos ng creation kan mahal na Diyos ning tao sa pagi na kan mag-agom. Asin importante para sa iyang permanence kay ni yung relationship na ini, kay ni yung pigaapod ng covenant. It is between a man and a woman and God. That is why the sacrament is a holy union because it has been established by God. So, para sa satuya, para sa simbahan, iyon ang importanteng mamidbidan ta sa sakramento kan kasal. And that, of course, is as far as the church is concerned. We do not impose that this should be recognized by civil law ina ining sarong covenant na gibukan mahal na Diyos because irerespeto ta ang manlain-lain na ang religious orientation, affiliation kan mga tao. Pero paguna ako, maski ang gobyerno igwa maning pigtataraman ungod sa permanence kan kasal. Bako sa iyo yan kwenta diyan garong sa constitution ta, igwa maning kuyan pig isasabi iyan diyan sa kuyan sa constitution niyato na an kasal kuyan indissoluble, permanent kuyan ang kuyan. So if I may just go back to Pastoral letter. Itong kuyan sa pig-quote ko paano digdi Article 15 sections 1 and 2. This this article from our Philippine Constitution, ning ano nga rin kani does not accept the ining basta divorce na ini because it is a permanent union na will only ano nga ni kani make the a divorce will put this at kuyan
agarubagang so papasiparahon ining fundamental statement na ini maski kan sa tuyang konstitusyon. So although bako man ini sa area kan sa tuyang simbahan, pero Yes. gusto ko man lang i-quote na maski an sa tuyang konstitusyon nagmimidbid kan permanence kan ang kan kasal. Posible ba, Bishop Bong, na so diborsyo mas mapanggana pa kang mamundong kamugtakan duman sa mga apektadong pamilya? Totoo po yan. Dahil taman pigninigara na daiki mga kasal na o mga marriages na nasa makuring kadipisilan. Mga mag-agom na siguro sabihon ta na dahil na pwedeng magkaibanan paliwat sa manlain-lain na rason. And ini sarong dakulang katotohan na data pwedeng nigaran. However, as far as the church paano is concerned, ang solusyon bakong diborsyo. Okay. Ta inot sa gabos, igwaning family code an kita. Igwa kita nin family code na nagtatao nin remedyo sa mga bagay na ini. Although sa samuyang paghiling, iyo nga ni an kung medyo kakulangan kan family code taba kung defined na maray ining mga reasons, mga circumstances na magja-justify tanganing ideklarar na ang sarong kasal null and void. So iyan ang kuyan diyan ang saro sa mga importanteng issues na mahiling tadigdi. May mga marriages na dai na pwedeng mahusay, dai na pwedeng magkaibanan girare sabi ko nga mag-agom. So may mga marriages na dapat na tapuson ko yan, ideklara na bakong ko yan, bakong tunay na kasal. Pero iyo ini ang pigdi-distinguish mo po sa simbahan when the church, because there is annulment in the church. There is annulment in the church as there is also annulment in government. For the church, however, marriage can only be declared null and void if it is null and void from the very beginning ab initio. Ang gusto sabihin, sa kapinunan pa lang kan kasal, may problema na. Halimbawa, itong lalaki nag-utik kan sa iyang identity. Igwa na pala siyang agom. Dahil man niya pig-reveal, sa kwenta, gusto niya nga ni maagumin ng sarong babae. Kung magpakasal sinda, asin madiscover kay itong agom niyang babae na siya may kasal na sa iba, ma-file na siya annulment dahil it is null and void from the very beginning. Dahil siya pwedeng magpakasalta, igwa na siyang dating agom. Sa mga araw kayan, saro pa itong ning pwersa, pigpatakot nga itong lalaki, na kundi ka nga dahil mong agom yun ning aki mi, ipapagadan mi ka. Okay. Araw kayan. So, ang sumotibo kay itong lalaki na magpakasal, takot, fear. In fact, there is what we call reverential fear. So, may mga babae na tanganin lang paunrahan ang sayang mga magurang dahil sa pagpadama niya sa sayang mga magurang, maski habo niya din sa lalaking ini magpakasal dahil pigagalang niya si mama, si papa, na tatakot siya na tibaad kung magsabi siyang habo, magadan o maghilang and kuyan. So itong reverential fear na pigaapod could be a reason to declare a marriage null and void. Dinhuli pag maglaog ka sa kasal, dapat libre ka. Dahil kinagpwersa sa imo, dahil ning pagkatakot dyan. As in, aram mo kung ano ang konsekwensya kaya ning lalaugan mong union ng kasal. So, what I'm trying to say now is, sa simbahan igwa po nin mga rason tanganing ideklara ang sarong kasal na null and void. Pero hahanapon nini sa kapinunan pa lang. Pigbimidbid kan simbahan na dahil nga ni ang simbahan sarong sagradong institusyon na pigmukna kan mahal na Diyos, ayan ang kasal na iyan, supposedly dapat maging marhay. Kaya lang, pag lihis kan mga panahon, dahil tao lang ang lalaki as in babae, ang mag-agom, igwanin mga pagkukulang dyan. Nakakagibunin sala, igwanin mga problema na aros dipisil ng ma-remedyohan. Pero sabi kan simbahan, igwanin paagi, tanganing matabangan ang mga mag-agom. Iyo man po yan ang pigsasabi mi na siguro, maski ang family code, matawan maning attention ini. Bako lang ito na pakarayon itong mga rason tangani na magdeklara man na null and void ang sarong kasal sa pagpuon pa lang
tabangan man itong mga valid marriages na maski nag-aagi din kadipisilan, da itulos dumalagan sa remedyo ng diborsyo. Iyo po yan ang pigsasabi mi na iyo ang makatakot o kung makamurmundo kung ang diborsyo maging sarong lay. Yes. Parang Kuya A, sinasabi din ni Bishop na kumbaga ngunyan may presenteng remedios para kumbaga diin na kaipuhanan ang diborsyo pa, 'di ba? Kasi sabi ni Bishop igwang annulment, may separation, 'di ba? Those things na pwedeng idalagan duman kapag ka before or sabi nga ni Bishop bago pa sana ang kasal or may diferensya na puun sa kapinunan kan kasal. Yes. Oo. Opo. And So since na pasado na, pasado na, and we are totally disagree digdi sa divorce, absolute pati ni, no? Absolute divorce bill digdi sa Pilipinas. Bishop, ano po ang sailing mong nahihiling mong magiging garo cause ning problema digdi po sa Divorce. absolute divorce bill? Ano po ang Ang pinakadakulang concern mi digdi, mawawaraan ko yan, ang value kan familia. okay. Dahil pag nag-ano kita ning absolute divorce, kaya nga ni absolute divorce, any problem na mahiling kan mag-agom sa pamilya, yung mag-agom, can always be a reason to file a divorce. Imagine lang nindo yan, maski itong mga pamilya na dati magagayon ang pag-iribanan, di man kita nagiging anghel pagkikasal kita. Nagdadanay kitang mga tao, may kakulangan, may kakundian, may kaluyahan, nagkakasala kita. Natatadai yan yung buksan na imbis na solusyon tulos, puro tulong, urulian kan sing-sing, so to speak. Dahil nga igwan yung problema ang arog kayo ni, magiging biktima paano kani itong pamilya itself as an institution. Dipisilo na isalbar ang sarong marriage na nagkaigwanin kadipisilan simply because igwaning absolute divorce bill. Iyon ang pigsasabi mi na magiging dakulang danger ka ini. Dahil may pigsasabi na absolutely arog ka ini, ang consequence ka ini, kaya lang yaon dyan itong danger na ito. Ang kadipisilan kaining absolute divorce na is precisely makahirak man ang pamilya, makahirak itong mga nagmamaut na mapahusay pamangkutaan na takon ang sarong ko yan, sarong member. I'm not very sure now. Correct me if I'm wrong. I am willing to stand corrected. Pero kung saro sa ng kuyan sa mga spouses, saro sa naan mag-file ki divorce, naman kayo po mag-agree sinda eh. Kung nabo ni Mrs. Delta, isalbar ta ining family para arog kayo na kuya, nagkasala ako, ika nagkasala, natatama divorce tulos kita, garong arog kaya. Taano ta dito na hanapon, so remedyo, so remedy. And that is why, parte ka ining pigpo-propose mi digdi, na imbis na paghururunan iniong diborsyo, paghururunan na mahusayon ang family code. Kadakol dyan sa family code na makakatabang digdi sa mga marriages na sabihon tang irreconcilable na, because sabi nga ni ni Sarong Padi na pigkot ko digdi si Father Atsacoso na in all probability kadaklan kaining mga marriages na sabihon tang dahil na pwedeng husayon, dahil na pwedeng magkabalikan, may problema ini sa kapinuunan pa lang. Ito nga ni sa paghuna ko paano nga arog ka ini. Dahil nga tulos nga sinabi sa coin arog kayo ni. Kaya nga ni pigpopropose na kadakol na mga dapat maging aspeto to consider the declaration of nullity kung may problema sa kapinunan. Especially about the truth of who we are, of who I am. Kadakol na mga issues kaya ngunyan digdi sa tuyang panahon. Halimbawa, itong mga sexual orientation, na nidiscover mo na ang sa imong spouse pala, iba man an orientation. Kalimbawa may same-sex orientation siya, na daig niya pigsabi. Pag-abot kan oras kang kasal, o ito nahiling mo na, nakikikuyan siya, nakakidurog siya sa sadiri niya, sa kapwa niya, babae o lalaki. And you never knew about it. So, that could be a reason now to declare the marriage null and void. Mga arog gayan, bako lang na basta magamit kita ning divorce na garong iyo nga nito, garong solusyon tulos, putulo na ang marriage.
Daiman, sabi nga ni, daiman kay puwan na tamiling may diferensya ang bisikleta, itatapok muna tulos. Tamiling day nag-under so auto mo, ipabakal muna, tabok muna. May remedyos pa. May Tamiling- remedios kita. Tamiling nga tao mag-ugas ki plato, binulaga na. O nagukragong. Oh, parang so may mga mababaw na rason po siya. Ang pinakamakatakot kay Adigdini, yung absolute kay, absolute na. Iyo po. Diba? Yes. Absolute, ano? Opo. Okay, so, sige, go ahead, Na-mention partner. mo po, Bishop, yung family code na sabi mo kapag may problema sa mga mag-arago, may pwedeng dumanan sa katolikong simbahan, ano po ang programs kang diocese na pwedeng madalaganan ka mga mag-aragom na may Ang problema? sa tuya pong ko yan, ang Diocesan Commission on Family and Life, iga po dyan sindaning counseling ko yan, sector, ready sinda na magdangog kan mga problema kan mga mag-aragom. Yan, saro po yan sa pig ko kayan tapig tatawan taning doon as in kung pwede posible nga ni na ma-establish tayo sa mga parokya, ikanin mga araw kaning family counseling ko yan, desks na an Commission on Family and Life will handle. Ta igwa kita nin mga kuyan, igwa kita nin mga members kan Family and Life na igwa ning training manungod sa bagay na ini. Ta an importante man lang paano magtukaw ang mga mag-agom na nagkakaproblema. Ta usually kung dahil na naguhuro na mag-agom, mas lalo nang madali na magkuyan, bugbulagan, magrayo, dahil na nag-star saro dyan sa harong. Pero kung igwaning oportunidad na maghuron, halat mo na, nata-taarog yan. Sometimes, paghuna ako paano nga, arog ka kayo niya. Yung paghuna ako man nga ni, arog kayo. No? So mga paghuna, nagiging katotohan dahil tadaining komunikasyon. Yes. And kadakla na marriage problems could be settled if we only communicate, if we only listen to each other, if only we are willing to give each other the chance. An absolute divorce says that there is no more chance. The only chance is burulagan. Burulagan. And that should not be the case. Kaya partner, bago ka mag-agom, bago ka mag-agom, siguraduhon mo na dahil kita maabot duman sa... Di ako mag-abot sa punto dahil na ka mag-abot duman sa punto na madalagan ka digdita. Kuya ngaya, mapa-absolute divorce na ngaya ako. O kaya madalagan ako kay Bishop, mapa-counseling. Pwede. Diba? Okay. So Bishop, bago may dudumano si Bishop ngunya na pagkahapon. Ano po ang sa imong advice, Bishop, sa mga mag-agom-agom, ano? Sa mga mag-agom-agom, bagong agom, aloy nang mag-agom or may nagkakaigwang problemang mag-agom na ano po ang sa imong advice tangani na dai po sinda digdi magdalagan sa absolute divorce na ini? Well, of course, dahil man kumbaga, saro lang na solusyon sa kuyan ayan. Ang one size fits all ngayong haro kaya na, Apo. na solusyon digdi sa problema nga. Because, sa boss, it is a relationship of two people, two persons. Yeah. So, and ining duwang taong ini, may manlain-lain na orientation, may lain-lain na pinaghalian, may mga manlain-lain na gusto. There are things that they like together, kaya nga sila nagkainaguman, may nagkagustuhan sila sa mga bagay na ini. Pero they will always be two separate individuals. Pero sabi kang kagurang nan, kaya nga ni kamo pinagsaro, kamo tanganing maging sarong puso, sarong buhay. And ini can only happen sa grasya kan mahal na Diyos. So therefore, ang inot na ang sasakuya, ang mga mag-aragom, especially itong sa mga kinasal sa simbahan, is to recognize na itong union na piglaogan nindo, sakramento ito. Bako lang ito between you and your spouse, but between the two of you and God. So God must always be a part of that relationship. And to be able to be part of that, for God to be part of that relationship, is to allow God to speak in your life together by prayer. So you allow God to purify ining mga intentions nindo, ang mga plano nindo, always present it to the Lord. Kagurang nan, anon pinakamaray sa mo? Ini mga aki imini arog kay ni ang gusto, tabangin kami ng kuya. So, pirmi, ang kagurang nan, bagayon na yaon dyan. Sabi nga ni, true Christian marriage is always a triangle of love. The husband, the wife, and God. Kung dahil dyan ang mahal na Diyos, iginagaranti ako dahil mahaloy talaga yan. After all, Diyos ang nagbindisyon. Yes. Yan. Ikadua,
ito nga ni, constant communication. Ano man positive man or negative, it is important na bukas pirmi ang linya ng komunikasyon kan mag-agom. Magayunon ang pigigibukan ko yan, kan mga mag-agom na sisiguraduhon ninda kung igwasindan da ining pagkasinabutan, da ininda papatapuson na naldaw na da iyan masettle. May tulong bagay na banal sa harong. An altar, kung saan pigmimidbid na ang presensya kan mahal na Diyos. An lamesa, kung saan kita nagsiselebrar kan mga balaog nin buhay. An kwarto. And of course, bako man gabos na harong igwanin private room and mag-agom. Pero the ideal is the place where they can be there together to celebrate joys, to settle misunderstanding, to experience forgiveness and compassion. Duman. After all, dyan man sa kwarto, well, of course, we presume na dyan nagpupunan buhay, ang pagpuun kan sa inang kuyan. So, ining mga kuyan ini, mga lugar na ini, if we could only maintain this as sacred places, and marriage, paguna ako, magiging matibay, as in mariremedyoan ang gabos na problema. Saro sa mga, sabi ko, ang sagradong lugar ng kanarong iyon, lamesa. And this is unfortunate dahil bira nang nag-iiribanan ang mga pamilya baga magkaon. Makaon man sa mga aki, dahil sa mga magurang, tana sa trabaho, o matanga na nag-uuli. O kuminsan, yung nga niyan, nagkakaraon, puro may kapot-kapot na cellphone. So, ang mga kahoron, so mga amigo o amiga na nasa sako yan. Bako na itong communication na dapat na naghuro ang pamilya. So, namimiss itong sagradong ko yan na we celebrate life, so pagkakaon ta, balaog kan mahal na Diyos and all that. So, yun yan, yun ang communication. But ikatulo, yun nga nito, so the capacity to forgive, understand. The ining kasal na, sabi nga ni, it is made in heaven. Your marriage could have been made in heaven, but it will be lived here on earth. Ang buhay kan kasal kan mag-agom, yaon igli sa kinaaban. Patos nin kakundian, kadipisilan, mga challenges, araw kain, pati kasalan. And therefore, the gift of love, an importanting component kan tunay na marital love, is the capacity to forgive. Sisay man anday nagkasala. Sisay man anday napapadungkal. Pero sagod na day tatabangan ng sa tung spouse, o sa tung pamilya, kaining experience in forgiveness, there will always be a reason to habo ko na, di ko na kaya. Ang hapot is, sagod na rin kita mapatawad. Ang kagurang nan mismo nagsabi, 70 times, 7 times. Gusto kong sabihin, dahil katapusan, taan Diyos nga ni, dahil man katapusan ang pagpatawad sa sato, pwede taman ining gibon sa iba. Now, after all these three, the next ko yan is ask help. Pag may problema, maghagad ng tabang sa mga ninong-ninang, sa mga amigo, sa mga taong may kapasidad, arugan family life, padi, kura paroko, barkadang, pwede magkan. So, dahil nino pag sa dirihon, tapag sinadiri mo na ang problema, garuman sa na yan maraot na sa tulak. Nararaot ang tulak mo kung dahil mo paluluwason. Yes. Matotoxic kita. Yun lang po yan. Naging toxic kita. So, yun lang ang gusto kong kayo sa magayon po itong hapot mo ay na paano ito sa mga practical sa mag-agaw. Ngunyan, pigahagad taan gobyerno, kung pwede man ang family life, mapahusay na maray, bako na ang diborsyo ang tawaning atensyon. Yes. Dakul na pwedeng marimedyo kita duman. And as far as the church is concerned, we will maintain this statement na a marriage is permanent, indissoluble because this is a blessing from God. Opo. Ano po sa imong pangapudan, Bishop, o mensahe sa mga legislador na di ini mapasar na diborsyo sa Pilipinas dahil nag-alat baga kita kung pwede ninda na maging action ng department ta nakapasa sa Kamara? Iyo po. Well, of course, sa gabos, mapasalamat po ako. Sabi na, mention mo na si Congressman Fernando Didi Cabredo na nag-say no. As in, saro pa po na kongresista si Congressman Alfred de los Santos Mancan,
ang probinsyano Ang probinsyano. ko yan, ang Party party list. list. Apo. So yan ang mga albayano niya tong mga ang Congress people na nagsabing habo ninda sa divorce. Salamat po sa indong suporta sin paninindugan sa ngaran, I'm sure kan sa indong pagtubod. Ang pakimahira ko lang po ino sa gabos, irerespeto mi man permi. Dahil mi man pwedeng persahon an kuya na pag-una ang pag-isip kan mga legislador, pero ang pakimahirak mi lang yung nga nini. Pag ginibutan ng absolute ang divorce, pag naging lay ini, binubuksan ta ang puwertahan na rumpagon ang pamilya. Iyon lang po yan ang rumduman nindo. Isiyan po ang paghiling, ang personal na conviction ko. Once this absolute bill becomes law, you open the door to destroy the family. Because any reason, maski na sabi ko, ay di nga, igwang yaning dapat na mga rason man yan bago ma-divorce, ay mag-declare kay divorce. Dahil po, maski anong sabihon, ang dalagan pirmi kang problema, itong dissolution. Putulo na. Imbis na remedyo, ang harabuan na. So, ang iyo po ini ang nahihiling ming dakulang problema, personal at least sa ko. Kaya pakimahira ko lang po, konsideraron po nindo ini. Na igwaning solusyon na pigtataon na sa to, ang sa tuyang konstitusyon. Balikan ta po ito. Kamu ang nagkuyang kaya, nakakasabot kayan dyan, igwaning remedyo kayan, bako ang diborsyo. Okay, di na kong hapot partner, di na po kaming hapot Bishop, unless may mensahe ka pa sa ito yung mga parantam, especially sa mga nakatutukon yung go ahead po. Ang mensahe ko po is, sagkod lang kita siguro sa pamibi. Iyo, kung igwa pa ka muning kapasidad na makimayrak sa mga senador, dahil nga ni po ang Senate pa is bound to make a decision yet, pero sabi mo nga ni Garo Subago Jenny na daipaman ini sinda nagkuyan, and last time around Yes. pignigaran ninda ini lugod nigaran giraray ninda ini ang passage kining bill na ini, because this is what already they did before. Pero sa satuya po na mga naghihimati kato mga ordinaryong syudadano, pamibi po siguro, prayer is powerful. It makes a lot of things happen if we trust po ang araw kani. And for whatever happens, manindugan po kita sa katotohan, magtiwala kita sa karahayan kan mahal na Diyos, di niya kita pababayaan. Ang pamilya, regalo niya sa sato. Papagdanayon ta pong matibay ang pamilya ini. Okay? Salamat po, Bishop, sa Yes. very meaningful na hapon. Ako natamimi talaga. Tiging-isip-isip ko. Oo nga eh. Piging-isip-isip ko man, partner. Kita, halimbawa, pag-abot kang panahon sa mga akita, Tama. maagum naman sila. What if arugani kaning mangyari? Tama. Maapektaran ng marahay ang mga Pati aki, di kitang ba? mga lolo na, magiging lolo ng mga lola na Yes. kita, Tama yan. makamurumundo. No? Tama. Oo, Diba? kaya sana sabi nga ni kung may paagi talaga kung paano papapakarahay ang relasyon kang mag-aragong partner, 'di ba? Okay. So sana thank you so much Bishop Bong. Salamat po sa indong dua, sa oo. mga naghihinanyog. Yes. Salamat sa Okay. kiswari sa nagdadalan. Opo. Sa Giraray, siliga si Bishop Bong Barlan po. Live digdingo niya sa DZGB. Alright, mabalik po kita mga tugang. Oras niya to alas 2:45. An oras hatod sa Indokang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Tharix Vitamin B1, B6, B12. Tharixcited. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Unilab. Alagang Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyperbilis. Bilis. Bilis. Sa hyperacidity. In as fast as 5 minutes. Revicon. Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Maghaharap-harap na ang pinakamahusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit isang dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa kids category, adult category, at pwede pa kami category. Urugmahan, karantahan, asintarabangan. Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanalunan sa urugmahan, karantahan,
Asin Tarabangan Season 10. Mapapanood live via PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM, Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Daet at Radyo Oragon Virac, Urugmahan, Karantahan Asin Tarabangan Season 10. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival 2024 Executive Committee present Magayon Festival 2024 with the theme Celebrating Albay's local culture and natural endowments that makes it truly Magayon, with Magayon Trade Fair, Beer and Food Plaza, DTI Top Product Exhibit, Spicy Albay Photo Exhibit, Art Workshop, Art Contest and Exhibit. The whole month of May 17, LCC Grand Concert, Magrapan sa Magayon, Year 10, and the Magayon Original Music Festival, May 17 and 18, Anigaydan 12, Resurgence Cosplay, May 18, Magayon Band Fest, and the Serenata Brass Band and Majorette Competition, May 18 and 19, Softball Tournament and Spicy Albay Photography Convention, May 19, Search for Daragang Magayon, Postura de Magayon Pinokpok in Jeans Fashion Show, and MTV Enduro 2024, May 20, Search for Daragang Magayon Charity Day and Drum and Lyre Corps Competition, May 20 to 22, Magayon Hair and Makeup Training and Competition, High School Category Regional Level, May 21, Search for Daragang Magayon Coastal Cleanup, May 22, Search for Daragang Magayon Festival Attire Competition, May 23, Search for Daragang Magayon Talent Competition, and Bombo Dance Showdown sa Magayon, May 24, Hataw at Galaw sa Magayon Finals, May 25, Mixed Martial Arts sa Magayon, Metro Manila versus Bicol Region, and the Search for Daragang Magayon Coronation Eye, May 25 and 26, Bakbakan sa Magayon 2, Second Governor Grex Lagman National Airsoft Speedball Tournament, May 26, Mayon Buradolan Retro Music Festival, Jazz Mix Summer Dance Workshop Recital, and JMX Modeling Grand Fashion Show, May 27, TESDA Kabataan Caravan, May 28, Magayon Exotic Pet Expo, May 29, Magayon Grand Santa Cruzan, May 31, Albay Festival Street Dance Competition, Magayon Float Competition, Magayon Cockpit Derby, Konsyertong Pasasalamat, Toasting Concert, and Silyab Fireworks Display, Magayon Festival, May 1 to 31. Sponsored by Lions Club, San Miguel Corporation, LCC, Century Pacific, Potency, Solar Entertainment. Also brought to you by Oriental Hotel, Proxy by the Oriental, Marison Hotel, GSAC, Nature Spring, Converge, Big's Diner, and Jollibee. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Balik kita partner sa tuyang tema, no? Okay. Divorce, Divorce. no?
Absolute divorce. Nakaibanan ta pa lang po kasubago si Bishop Bong. Anong pagmati mo ngunyan, partner? Nagtao siya kan sa iyang sentimiento. Manungod sa absolute divorce. Na inaprobara na kang House of Representatives. Yes, oo. Digdi po sa Pilipinas. Ang panukalang batas na naglilegalize ng absolutong diborsyo. Pag sinabi kayang absolute, partner, deiki agreement. Pag ang saro uminabo, Di ka na. delikado ng maray. Ang panukala da po pinagtibay kan 131 na boto na naglalatag ng mga partikular na batayan sa diborsyo. Unis sa mga batayan, partner, no? Saro sa mga batayan da po, mga tugang, is the psychological incapacity. Pag sinabing psychological incapacity, may tama ka. May tama talaga. Dahil kaya kan sa imong pag-iisip or sabi nga ni sabi yung tanan na sabi ko lang ang term kaya na bako man makulog sa buot. May konti, may diit ngaya, yes. No? Or talagang sinabi ka ni ba nabua. Oo. No? Inagumong tultol. No, tapos Nagabot sa point along the way click so very small strand bagayan kan insanity and sanity sa dayuton lang din. Very thin line between sanity and insanity. Biglang araw ka nangyari. Makatao daw na bayaan mo tulos, i-diborsyo mo tulos. Yes. Samantalang nagpromisa ka mo kang kinasal ka mo kumbaga life and death baga partner, 'di ba? Life and death, insanity and sanity. Yeah, oo. Pero kang nag-abot sa punto na nagkaigong problema, sabi mo nagkaigong ng problema sa pag-iisip. Ano nga ni isusabi duman pa sa nasa kasal, pag puon pa sa nasa kasal, itong vow na ito. Yes. 'Di ba? Sa hirap at ginhawa. Sa lungkot at saya. Sa hirap at ginhawa, babago na, sa hirap lang po tayo magsasama. Kasi pag sa ginhawa lang tayo magsama. Kasi pag mahirap na i-divorce na kita. Yes. Arog palan ka iyan. Oo. Di da kulo nang day na maagom. Diba? Madidisganar na. And pag day na nag-aragom, day na ki-family, day nang usapang pamilya. Oo. And then baka mag-abot sa punto, partner, na ining programa ta, bako na usapang pamilya. Usapang broken family. Oo. Na sana da iman, 'di ba? Kaya tig ko kontrata talaga. Saro pa partner na basehan na tig so physical violence da. Physical violence. Or grossly abusive conduct directed against the petitioner, common the partner sa child or child of the petitioner. Okay. Pag-arog kayan, there is always a reason why kung nagkakaigwaning violensya. Diba? Dahil man na nangyayari yun just sa blink of an eye. Iyo, oo. Diba? Minapuon talaga sa sadit, diba? Ang mag-agom na, wala man garong mag-agom na nagtubay pa lang kasubanggi. Naglabing-labing pa sa napagkaga. Binungag bigla. Pagbata ng bungag. Wala man garong arog kayan. Iyo nga diba? Diba? Correct. May reason. There is always a reason. Kung nata nagkakaigwaning physical violence. And that's for us to fix. Diba? Kaya nga sabi ba ni Bishop kung kasubago partner, sa puon pa sa may problema na, di ba? Iyan na sa mga, sabi ni Bishop Kasubago, iyan sa mga nakakaabot duman sa annulment. Those couples na at the very beginning may problema na. Correct. Like arugani ka to so tinakot. Diba? Nilansi. Diba? Yes. Napiritan. Diba? Those are the situations na pwedeng maisalang duman sa annulment. Nahahanapon talaga itong grounds na ito. But pag digdi absolute divorce bill, simpleng bagay, pag abo na, i-divorce na. Yes, diba? Halimbawa, imagine nun ta, no? Bago kita magparam, imagine nun ta,
natig para karagat ini kan mga Pilipino na divorce, na absolute divorce bill. Tig para karagat sige ngaya mapakasal nga kita tapos i-divorce taman sa nang ito na. Minsan gagamiton pa yan nakasal na yan. Ako may nahihiling akong agaro parang American movie partner na for the sake na makakuaning ning mana so lalaki kay puhan mong mag-agom. Okay. Diba? So maski day manamutan kan lalaki so sarong babae. Aagumon mo tami Aagumon niya tangani na makamana, mamamana niya. Diba? And right after ma-transfer sa iya sumana, babayadan niya sa babae, i-divorce niya. Tama daw. Diba? Yes. Ralansihan. Okay. Ang problema kaya ka ni partner, pag magagamit ini, kumbaga, bago man sa pag-judge kan mga Pilipino, but Filipinos are very intelligent. Nag-aabot sa punto na nag-aabuso. Yes. Diba? Naaabuso. Naaabuso ang batas. Naaabuso ang mga luho sa batas. Hay. Diba? Kaya sa partner, kumbaga, yes, may mga pagbalo, 'di ba? And problema talaga sa buhay, 'di ba? Yung nakuta sa pride kan Pilipinas na. Oo, na warang divorce. Divorce. Oo. 'Di ba? Kasi we really value the family. We really value family. 'Di ba? Yes. Oh, sabi nga ni pagsarig sa Diyos lang partner, 'di ba? Sabi ni Bishop, through prayers and pahalagahan ta ito tulong tinao niya partner yung pahalagahan ta sa sagrado so altar, kwarto and la mesa. Yes. So ayun. So sana mga nag-iisip mo ng partner na okay pabor ako sa divorce, sana nabirik sa isip ni na partner, 'di ba? Nabirik sa isip ta na deita pagtugutan ay siring kay inina. Kumbaga saro sa magiging rason talaga para sa bigyan marumpag ang pamilya. Okay? At dahil diyan, namumundo ka na. Ang iba pabor ta gusto ng buyaan si agom niya ta igwa ng iba. Parang sa iba may nadangog akong nag-iristoryahan kasusaro. Garo nga saro nga ang mauugma digdi kapag napasar ining divorce so mga third party. Kasi parang mababawasan ang bilang ni the partner. So mga sumabit. So nagsabit duman sa gayad kan pantalon ni sir. Oh. So nagsabit duman sa gayad kan palda ni madam. Diba? Oo. Ano kanita madumana kita baka ma-divorce kita ni Kuya Jun mo niya na pagkahapon. Anyway, sige partner, thank you so much sa mga nakaantabi. And once again, thank you so much partner kay Bishop Bong Bailona. Grabe, maski busy yun siya. Dinigdi kita ngayon na pagkahapon. Thank you very thank much, you so Bishop. much po. For sure, nagdadangog siya ngunyan. Thank you po. Thank you so much Bishop. po. Ano, sana dako lang naliwanagan sa sinabi ni Bishop. Tapag si Kuya ay nagtataram. Garo nga permi ngayon day makatubod niya si Kuya eh. Kaya po at permi si Bishop dito. Oo, tama. Kaya sana permi siya available for us. Opo. Thank you so much, sige, Bishop thank you po. Bong. Okay na, kaibata sa Lado Technical si Kuya Junapolis sa IT, si Jerome Martinez and Shara Leron. Ako po si Kuya A. Iniman si Jenny Mati Balyaran, mabalas sa pag-antabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usap